Ohver on üks sõna, mis tänasel kannatuse pühapäeval sageli on kõlanud ja mille kaudu on püütud siis selgitada ka Kristuse kannatuse olemust ja tähendust. Tänas on meile ehk pisut võõras ja kauge. Elame ju ajastul, kui üha rohkem inimesi loobub loomade heaolu nimel lihasöömisest ja koerte varjupaigad on kallimad kui elumajad. Ülikoolides kirjutatakse magistritöid mesilaste õigustest. Et meie suhe loomadega, elus loodusega on hoopis teistsugune, kui oli vana testamendi aegu. Ja kogu see loomohvrite teema tundub kuidagi võigas. Miks peab süütu loom elus olen kaotama oma elu lihtsalt sellepärast, et mina tahan oma Jumalaga asju korda ajada. Võime küll ette kujutada, et vana aja inimene tema suhe loomade oligi teistsugune ja võib-olla mitte nii lähedane kui meil, mitte nii emotsionaalne kui meil. Loomad olid vara, mis tal parasjagu oli. Ja selle ohvri toomise ja selle mõtteviisi taga oli ikka see arusaamine, et meie inimestena oleme Jumalast kaugel. Ja tegelikult meil endal ei ole võimalik väga palju midagi ära teha, et Jumalale läheneda. Ja siis me kasutame siis materiaalseid vahendeid, et näidata Jumalale, meil on tõsi taga. Päriselt ka tahame lepitust, päriselt ka igatseme sinuga osadust. Annan oma varandusest midagi sulle ära, tapan veise, tapan lamba. Et selline see mõtteviis, mis ju tegelikult pole ka meie esivanematele teps mitte võõras. Viia hiie kivi peale tükike toitu või visata hallikasse hõbemünt. Eks ole, et annan midagi, mida ma tegelikult ise vajaksin, annan ära selleks, et öelda, tahan sulle lähemale saada, Jumal. Et see on see ohvri õpetuse taga olev mõtte viis. Ja vana testamendi ajal oli see väga levinud. Kui me loeme vana testamenti, siis näeme seda, palju ohvreid inimesed pidid Jumalale tooma. Aga kirjast heebrealastele kuulsime täna, kuidas Jeesus kujutatakse ülempreestrina, kes toob ohvriks mitte loomade hulgast kedagi, mitte sikkudega vasikate verd, nagu seal öeldi, vaid ise ennast oma verd. Ülem preester ohverdab ise enda. Ehk et ohvriks tuuakse kogu see ohvri mentaliteet või mõtteviis ise tervikuna. Ja sellest peale tegelikult ristirahvas ei ole enam ohvreid toonud ega ohverdamist vajalikuks pidanud. Ohvritega on kõik tehtud, rohkem pole vaja. See kõik on üleliigne. Ei ole tarvis enam ohvreid tuua. Kristus on lõpetanud selle ohvri toomise taustal oleva mõtteviisi ja selle traditsiooni. Aga Kristus kui ohver, et see on ajaloos tekitanud ka sellist küsimust, et kuidas seda siis mõista ja erinevatel aegadel on ka tõlgendatud umbes nõnda, et Kristus toodi ohvriks Jumalale, sest Jumal kui õiglane, taevane majesteet, ei saanud lubada, et inimene, kes oli eksinud tema vastu, kes oli pattu teinud, sellest nii sama pääseks. See oli vaja heastada ohvriga.
Ja kui inimene oli süüdi, siis oli vaja inimene ohvriks tuua, aga kogu inimkonda ohverdada, see ka ei kõla väga jätkusuutlikuna. Et siis Jumal ohverdab ise enda poja Jeesuse Kristuse kõigi eest. Tegelikult see õpetus, mis on olnud elujõuline, uurijad ütlevad, et siis jäi alguse ristisõdade aegu. Siis kui oli vaja leida põhjendust, kasutada missioni puhul relva, vägivalda ja valada verd. Isegi Jumal valab verd. Tema on toonud oma poja, oma kõige kallima ja andnud ta surma. Ja kes nüüd seda kõige kallimat vastu ei võta, ei nõustu alluma tema õpetusele, võtma vastu püha ristimist, see on ise surma väärt. Ja nii ta läks. See oli päris kohutav, mis sellest mõtteviisist edasi sündis. Ja tegelikult võime öelda, et see oli omamoodi selle Vana Testamendi maailma ja mõtteviisi tagasi tulek ja tagasi toomine. Et ei olnud see, nagu Heebre kirja ütleb, et kogu selle ohvri toomisega, kogu selle mentaliteedi ja mõtteviisiga oli kõik. Ei, see tuli tagasi. Ja tegelikult see hiilivalt tuleb tagasi uuesti ja uuesti, sest meil inimestena kuidagi lihtsam on mõelda, et noh, et teeme siis Jumala heaks midagi. No pingutame, et kas ma ise siis kõvasti tegelen askeesi ja enese piiramise ja millega kõigega muuga, et näidata, et mul on tõsi taga või siis toon mingid muid ohvreid. Ohverdan oma aega, oma pere arvelt näiteks või mõnel juhul ja mõnel pool ka tõesti sellised rahaliselt suuri väljaminekuid tehakse selleks, et kuna see Jumala ja inimese suhe on nii oluline, et tahetakse panna sinna maksimaalselt. Aga ometi Uus Testament ütleb, et sellel mõtteviisil ei ole mingit mõtet enam. See ei vii mitte kuhugi. See ei ole viinud vanal ajal kuhugi ega vii täna ega ka tulevikus. Jumal ei oota meilt selliseid ohvrid. Jumal ei ole selline meie idanaabri presidendilaadne tegelane, kes nui neljaks veri lendab peasi, et õige asi saaks aet. Jumal ei ole türann. Heebre kiri näitab meile selgelt, et see ohvri toomise mõte on Jeesuse Kristuse läbi ohverdatud, ehk et selle Kristuse ohver, mille tegelikult ei toonud ju mitte Jumal. Inimesed ohverdasid ühe õige. Inimesed lõid ta rist. Ja me võime öelda, et lõpuks see asetub kõik Jumala plaani. Aga selle taustal oli ikkagi inimlik pimedus, rumalus, julmus ja jõhkrus. Kristuse kaudu ja tema õpetuse kaudu Jumal ilmub hoopis teissugusena. Ta ilmub kellegina, kes ise tuleb inimese juurde. Inimene ei pea hambad ristis ja veri ninast väljas ronima taeva redelit mööda üles, et vähegi saada lähemale Jumale. Ainus võimalus on võtta vastu tema, kes tuleb meie juurde. See on täieliku radikaalse armu Jumal, andeks andmise ja halastuse Jumal, keda Jeesus Kristuses näeme. Heebre kirja ütleb, et Kristusega algas uus leping. Vana leping sai tühistatud. See viimane ohver oli toodud kõik lõpp, aga nüüd on uus leping. Täiesti uut moodi lähenemine,
teistsugune tee koos Jumalaga sai alguse sellest. Uue testamendi ajastu, uue Jumala suhte ajast. Enam me ei ole need, kes ohvrite või pingutuste ja oma jõu varral peavad iga hinna eest püüdma jõuda lähemale Jumalale ja siis jäävad ootama, et noh, vaatame, et kellel see kõige rammusamad härjad ja vägevamad jäärad olid, mis ohvriks toodi. Tee käib teistpidi, mitte siit ja minna sinna, vaid sealt tullakse siia, näitab Kristus. Jumal on tulnud inimese juurde, teda otsi. Iga ühe juurde. Ei ole nii, et üks sobib Jumala rohkem ja teine vähem. Kõik sobivad Jumala. Kõik on piisavad. Ei ole ühel rohkem puudu kui teisel. Sest kõik, mis on, niikuinii me kõik oleme poolikud, niikuinii me kõik oleme puudulikud, niikuinii me kõik vajame kasvamist. Aga Jumal ei aseta meie suhte temaga mitte sellele, kui hästi me suudame pingutada, vaid sellele, kui suur on tema armastus meie vastu. Meie Jumal on täiusliku armastuse Jumal. Ja sellest ei pea ükski inimene ilma jääma, ega ükski inimene sellest mõju väljapoole jääma. Et kui me kõnnime kannatuse aja teed koos Kristusega, siis mõtleme, et see on just selline uus tee, teistmoodi käimine Kristusega. Me käime temaga koos sellepärast, et temas on Jumal saanud nähtavaks. Temas on Jumala armastus saanud nähtavaks. Ja mida on lähemal, me oleme temale. Jah, ka tema kannatusele. Mida rohkem me selle peale vaatame ja sellega suudame oma elu niimoodi seostada või samastada, seda tõelisemalt või Jumalat oma elus kogeme. Meie ei pea ohvreid tooma. Kõik on toodud, kõik on tehtud. Lihtsalt võta vastu. Aamen.